بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Abali ulemekezeka nchisilamu lelo tili mu juz number 20. Lelo tili mu juz 20 ndipo mu juz 20 tikhala tikuyang'ana makamaka nkhani zimene zili mu suratul Qasas. Ndipo suratul Qasas ndi sura imene yakamba kwambiri nkhani yokhuzana ndi mtumiki Musa alayhi salatu wassalam. Tinene pano kuti m'buku lolemekezeka la Qur'an ngati muli nkhani zochuluka, imodzi mwa iyo ndi nkhani ya mtumiki Musa alayhi salatu wassalam. Mu nkhani za atumiki zimene Allah subhanahu wa ta'ala wafotokoza mu Qur'ani, ngati pali mtumiki amene watchulidwa kwambiri mu Qur'ani ndi Musa alayhi salatu wassalam. Ndipo ngati pali sura imene Allah subhanahu wa ta'ala wafotokoza history kapena kuti wafotokoza nkhani ya Musa step by step ndi suratul Qasas. Pachifukwa chimenecho tikufuna tiyang'ane sura imeneyi chifukwa chonena kuti Allah wayamba kufotokoza kubadwa kwa Musa mpaka na nthawi imene Musa alayhi salatu wassalam amapezeka kuti wayambanso kumbutsutsana ndi Firaun, komanso ndi zonse zimene zinachitika kuti mpaka na Firaun ndi gulu lake la nkhondo awonongedwe. Mwachangu kwambiri ndi nkhani yonena kuti Firaun anayamba kupha ana amene ochokera ku banja la mabanu Israel. Zimakambidwa kuti after atalota maloto wonena kuti yayi iweyo uzatani uzaukilidwa ndi mwana wochokera ku mtundu wa mabanu Israel. Choncho Firaun anachiona cha nzeru kuti azingopha mwana wina aliyense wotani wochokera ku mabanu Israel. Ndiye ndithu ntchito auti imagwiridwa. Akangoona kuti wazimayi angapa ndiwoyembekezera amayamba kuawelengesera pamenepo. Tsiku loberekalo basi ndiye kuti asilikali abwere nyumba iliyonse kumalanda makanda, ndipo akuti amasonkhanisa pa ground ndi kumawazinga ana ameneyo ngati mmene amazingira anthu chani nkhuku. Ndiye mnyengo imeneyi ndi imene mayi yake a Musa alayhi salatu wassalam anakhala ndi pakati pa Musa. Ndipo mwana uja atabadwa, mayi yake a Musa anayamba kudandaula komanso mantha poona kuti kamwana kokongola kwambiri kaziphedwa. Anali munthu wodandaula. Ndipo aya imene tikuyambira tsiku la lero ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula kwa mayi yake a Musa pa nthawi imene Musa anabadwa. Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza pa suratul Qasas aya number 6 aya number 7 kunena kuti wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Kunena kuti ndipo tidanzindikiritsa mayi wa Musa, ndipo tidamuuza kunena kuti muyamwitse mwana wako, ndipo ukamuopera chiwembu cha Firaun mponye mu mtsinje, usaope ndipo usadandaule. Ndithu ife tizamubwezera kwa iwe ndipo tizamchita kukhala mmodzi wa atumiki. Mawu amene wawo adayankhula Allah subhanahu wa ta'ala kudzera kwa mneneri, kudzera kwa Jibril alayhi salam, kumuuza mayi wake wa Musa kuti amtenge mwana ndipo akamponye mchitsime, ndipo kuti asadandaule kena kalikonse. Ngakhale kuti inali situation yovuta kwambiri nzimayi kuyichita na kubala, tonse tikudziwa mmene anakubala amakhalira ndi chikondi pa ana awo kumtenga mwana kuti amponye mchitsime. Koma ndithu nzimayi ameneyu anapanga zimenezi ndipo anali ndi chikhulupiriro chonse. Ndipo aya number 8 akuna kuti faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa jududahuma kanu khati'in. Choncho adatoledwa ndi anthu a Firaun kuti mapeto ake azakhale mdani kwa iwo ndi wodandaulitsa. Ndithu Firaun, Haman komanso ndi magulu awo ankhondo adali olakwa. Zimanenedwa kuti atamponya mmene muja basi kenako auti anamuyika mu ka basket. Choncho ndakuti ka basket kanayamba kuyenderera mpaka na ukafika cha ku palace kwa Firaun kumene anatoledwa ndi anthu a Farao. Akuti ndicho olinga chonena kuti akakhale mdani wawo akadzakula, komanso chinthu chowapasa stress akadzakula.
ndipo Allah akutsindika kuti ndithu Firauni komanso nduna zake achina Haman komanso gulu lawo la nkhondo adali anthu olakwa kwambiri. Pa aya namba 9, waqalat imra'atu fir'auna qurratu 'aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Ndiye atafika kumene kuja anatoledwa, ndipo mkazi wa Farao anamutola mwana ameneyu Musa, ndipo adamuuza Farao kuti mwana ameneyuyu musamuphe ndithu, nkutheka mwana ameneyo azatithandiza apo ayi tizampanga kukhala mwana wathu wotani woti tampanga adopt, choncho musamuphe. Adanena izi iwo sakudziwa kuti mwana ameneyu azakhala mdani wawo. Ndiye pa aya namba 10 Allah utiuzaona kuti wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Ndipo mtima wa mai yake ya Musa mudali mopanda kanthu, yana anali ndi madandaulo komanso munalibe maganizo ena koma maganizo a mwana wake. Ndipo akuti padatsala pang'ono kuti aonetse chinsisi cha mwanayo ponena kuti adali wake. Mai yake ya Musa anali wochokera ku mabanu Israeli, ndipo ndi chifukwa chake mwana amene amamuopera kuti atani aphedwa. Komano akuti atangomponya mu mtsinje mukupeza kuti wasowana ndi mwana wake, akuti mtima wake amangoganiza za mwana ameneyo. Ndipo akuti zinatsala pang'ono kuti mai yake ya Musa aulule basi chichitike. Ati anatsala pang'ono kuulula kuti mwanayo to ndi waina akulu. Koma ndithu auti Allah subhanahu wa ta'ala adamulimbitsa mtima wake kuti asatani asaulule, komanso kuti akhale mmodzi mwa anthu okhulupirira lonjezo la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pa aya namba 11 ana kuti waqalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubi wa hum la yash'urun. Ndipo mai wa Musa adauza mlongo wake amene ena amati ndi Maryam, ngakhale palibe maumboni okwanira koma ambiri amatero kuti mtsatire komwe madzi akupita ndi mwana ameneyo, yani uzitsatira basket imene ikupita. Choncho iye ankamuyang'ana chapatali pomwe iwo samadziwa. Ndakuti mlongo wake uja akuti amakayang'ana ka basket kaja kakuyenderera ndi madzi aja mobisala choncho chapatali kuti asadzindikire anthu aja kuti chikuchitika ndi chani. Ndiye akuti atafika kwa Firaun, chimene Allah subhanahu wa ta'ala adapanga ndichonena kuti mwana amene yuyu adamkaniza kuti asayamwe bele lazima wina aliyense. Mwana ameneyu mkazi wa Farao anapeza manesi kuti azimuyamwisa, koma anapeza kuti kamwana kangokana kamwana kuyamwa bele lina lililonse. Zimenezo anthu amadabwa nazo kuti mwana ameneyu mwati njani, koma zinali zinthu zodabwisa kwambiri. Ndipo pachifukwa chimene chichi ndi pamene mlongo wake wa Musa adayankhula kunena kuti inetu ndikudziwa mzimayi amene akhoza kumuyamwisa mwana ameneyu, ndipo mwana ameneyuyu angakuleleleni ndi kukhala naye monteteza bwino mwanayo uko akumuyamwisa. Sana ulule kuti mwanayo ndi wa mai yanga, koma anangonena kuti mai yanga ineyo ndithu akhoza kuyamwisirani mwana wanu ameneyu popanda vuto lina lililonse. Kudzera munjira imeneyi pamene Allah subhanahu wa ta'ala anamubwezeranso Musa kwa mai yake. Pa aya namba 13 Allah akwanilisa lonjezo loyambilira lija limene ananena lija kuti inna raduhu ilaik, kuti ife mwana amene tizamubwezera kwa iweyo. Taonani apa akumubwezeranso kwa mai yake kudzera munjira tsono imeneyi yoti akamuyamwise, fanyona kuti kumene ali kwa kukana kuyamwa bele la wina aliyense. Ndipo aya 13 naona kuti faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Kuti ndithu choncho tidamubwezera kwa mai wake kuti maso ake atonthole, mtima wake ukhazikike, ndi kuti asadandaule, ndi kuti adziwe kuti lonjezo la Mulungu ndi loona, koma ambiri ayo satani sadziwa. Lonjezo lona kuti mwanayo umponye mutsinjemo, ndipo usadandaule timbweza ameneyo abweranso kwa iwe. Mai yake a Musa nkutheka samakhulupirira kapena amakayikira, koma taonani apa akumbwezeranso mwana wake wokondedwa. Ndiye kenako
pambuyo pa zimenezi ndi pamene sono Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza sopano Musa atakula pang'ono akuti amene yuyu atayamwisidwa ndi kukula anabwereranso ku nyumba ya Firauna chifukwa mayi ake aja sana ululebe kuti mwanayo ndi wake. So ali ku nyumba ya Firauna akuti tsiku lina Musa adatuluka ndi kulowa mu mzinda motani mozemba chifukwa chonena kuti amampasa protection yokwanira kuti asamatuluke azingokhala ku palace kwa Firauna. Choncho tsiku lina ye uja anazemba ndi kutuluka ndi kupita ku mzinda kuti akaone mmene anthu akutani akukhalira. Ndipo atafika kumene kuja anapeza anthu awiri akumenyana, mmodzi wochokera ku banja lake la mabano Israeli. Fa iye uja amadziwa kuti ineyo ndi mu Israeli, Musa uja amadziwa komanso amadziwa anthu ake amtundu wake. So atafika mu mzinda muja anapeza anthu awiri akumenyana, wina wa gulu lake wina wachani wa gulu la amene anali adani yake, yani agulu la Musa agulu la Firaun. Ndakuna kuti fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Ndipo kunena kuti akumenyana chonchija wa gulu lake lijana apempha chithandizo kuchokera kwa Musa pa mdani wake kuti atani amulowelele ndewu ija amuthandize. Ndipo Musa adammenya chibagira mpaka kumupha mdaniyo. Zimanenedwa ndithu kuti mtumiki Musa anali wamphamvu kwambiri, bagira imodzi kugweseratu munthu down kufa. Ndiye kenako adazayankhula kunena kuti ndithu iyi ntchito ndachitayi ndi ntchito ya shaitani, ndipo ndithu shaitani ndi mdani wosokereza woonekera. Ndiye atapanga zimene zija pa aya 16 aona kuti qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Kenako Musa anena kuti Allah ine ndazipondereza ndekha ndikhululukireni ndipo ife tidankhululukira. Ndithu Allah ndi wokhululuka wachisoni. Ndipo anapitiliza kunena kuti pa aya 17 Musa anazayankhula kunena kuti rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin, kuti anati mbuye wanga chifukwa chakuti mwandidalitsa sindizakhala mthangati wa oyipa. Ndiye kenako kudamuchera ndithu mu mzinda mmene muja ali munthu watani wozazidwa ndi mantha akuyembekezera kuti chichitike ndi chani pambuyo ponena kuti ndapha munthu. Ndiye munthu amene adamuthandiza dzulo uja ankamuyitana, tinene kuti munthu amene ankamuyitana dzulo uja kuti atani amuthandizire pa ndewu yake adamuuza Musa uja kuti innaka laghawiyyun mubin, kuti ndithu diwe wopotoka woonekera. Maona amuthandizira malo moti athandize kumubisira chinsisi wayambanso kumunena iwe Musa ndiwe munthu wopotoka iwe mpaka kupa munthu mwakuti. Ndiyeno atayankhula zimene zija Musa alayhi salatu wassalamu anafuna kummenyanso munthu amene kuti iwe ndinakuthandiza ndi apanso kunditonza chitonzo. Ndi anafuna kummenya. Ndipo kenako munthu uja anazayankhula kunena kuti aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wama turidu an takuna minal muslihin, kuti iwe Musa ufuna undiphe ine ngati mmene udaphera munthu dzulo. Iwe sufuna china koma kukhala wodzitukumula wankhanza pa dziko, ndipo sukufuna kukhala mmodzi mwa ochita zabwino oyanjanitsa okangana ndi kukonza zinthu. Zono zimenezi amayankhulanso paguwa. Iwe Musa ufuna kundipha ngati mmene waphera nzako dzulo muja. Basi anthutu pamenepo azindikira kuti Musa atuwapha munthu dzulo uyu. Ndiye pa aya namba 20 nkhani itamfika Firaun kunena kuti Musa wapha munthu poteteza mu Israeli, adalamula kuti Musa paliponse pomwe angapezeke agwidwe ndi kuphedwa. Choncho padabwera munthu akuti wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin, kuti ndipo munthu adatha akuthamanga kuchokera ku malekelero a mzinda kuti iwe Musa akuluakulu akuchita upo kuti akuphe. Choncho choka mdziko muno, ndithu ine ndine mmodzi mwa okufunira iwe zabwino. Uthenga utamfika fakharaja minha khaifa yataraqab. Musa atamva zimene zija anatuluka mu mzinda muja ali wa mantha uko akunjenjemera
kuti choyipa chimpeza ndipo ankayankhula kuti rabbi najjini minal qaumi dhalimin. Akuthamanga ankapempha dua imeneyi kuti o Allah ndipulumutseni kwa anthu awa ochita zoyipa. Ndiyeno pa aya namba 22 akuyankhula kunena kuti walamma tawajjaha tilqaa madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Pamene adalunjika kunka ku Madian adati mwina mbuye wanga andiwongolera kunjira yoyenera. Ndiye pa aya 23 akuyankhula kunena kuti walamma warada maa madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Nditu pamene adawafika madzi aku Madian, yani pamene adafika pamene pomwe anthu aku Madian ankatunga madzi, adapeza gulu la anthu likumwesa ziweto zawo. Ndipo pambali pa gululo adapeza akazi awiri akulesa ziweto zawo kuti zisapite kukamwa ndi ziweto zinazo. Musa adati kodi mwatani bwanji simukumwesa ziweto zanu? Izi ankayankhula kwa akazi awiri aja. Iwo adati sitingamwesa ziweto zathu mpaka abusa atachosa ziweto zawo chifukwa sitingathe kulimbana nawo, ndipo bambo wathu ndi nkhalamba yayikulu kwa basi. Asikana aimani osati ngati atsikana alero wena kuti pamene pali anyamata basi iwo so afuna azikhala pompo. Aya imeneyi Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kutiuza kunena kuti zitachitika ku Egypt kuti Musa watawa kumene kuja, kenako Musa anafika ku Madian, ndipo kumene kuja atafika anamwesera ziweto za atsikana awiri. Mene momo ndimene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza kunena kuti atafika kumene kuja anapeza nditu chitsime kumene anthu amamwesa ziweto zawo. Kunali amuna komanso panali ndani, panali atsikana awiri amene amalesa ziweto zawo kuti zisamwe madzi ndi ziweto za anyamata zija. Ndiye Musa atafika anamva chisoni, ndipo anafunsa kuti inuyo chifukwa chani simukumwesa nawo ziweto? Ndi anena kuti ife sitingamwesa limodzi ndi ujeni ndi anyamata awo chifukwa sitingalimbane nawo, komanso bambo athu ndi munthu wankulu kwambiri. Ndi akuti zimanenedwa asona kuti anyamata aja atamwesera ziweto zawo zija, chitsime chija chinali chotseka ndi ujeni ndi chinthu champhamvu kwambiri kapena chinthu cholemera kwambiri. Akuti atamaliza kumwesa ziweto zawo anatenga chotsekera chija ndi kutsekapo. Choncho Musa alayhi salam akuti ndi amene anachosa chotsekera chimene chija pa chitsime paja ndipo amwesera atsikana aja. Ati fasakalahuma, kenako anamwesera ziweto za atsikana aja. Thumma tawalla ila dhill, kenako ndikupita pa nthuzi, ndipo atafika pamene paja anakhala pansi pa mtengo pa nthuzi ndikuyankhula ona kuti rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, kuti o Allah chilichonse chabwino chimene mungandipase ine ndithu ine ndiwosaukira pa chinthu chimene chocho. Ndipo dua imene iyi ma scholars ena amana kuti ndi yabwino kwa munthu amene akufuna kumwina kupeza banja kapena kukwatira. Dua yabwino kupempha ndi imeneyi kuti rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, chifukwa tiona kutsogoloka kuti chinachitika ndi chani. Pa aya 25 pamene papa tsopano ati kuyang'anapo Allah akutiuza nkhani ya Musa, bambo ake ana awiri aja atsikana aja, komanso ukwati wake umene anakwatira Musa kwa mmodzi mwa atsikana aja. Atsikana aja kapena kuti azimayi awiri aja, ma young ladies aja atabwerera kupita kwa bambo awo. Bambo awo anali odabwa kuti atsikana akubwerera mwachangu komanso atunga madzi bwinobwino, ziweto zawo zamwesedwa bwinobwino. Ndi anafunsa kuti chinachitika ndi chani, inu nthawi zonse mumabwera mochedwa, lero chachitika ndi chani? Ndiye iwo aja anawafotokozera ndithu kuti nkhani imene yachitika kumeneko ndiyo ina kuti pali munthu wina wake amene watithandizira ndithu kutitsegulira chitsime, anyamata atatitsekera, komanso watimwesera ziweto zathu.
ndipo ndithu chifukwa chake ife tabwera motani mofulumira. Ndipo bambo aja anafunsa kunena kuti munthu uyo akadali konko ndi atsikana aja nankati amene akuonekera ndithu akadali konko sanachoke. Anthu ena amayankhula kunena kuti munthu amene yuyu ndi Shuaibu alayhi salam, mtumiki Shuaibu, komano palibe umboni weniweni wochokera mu Qur'ani kapena mu mahadithi wopanga justify opinion imeneyi kuti nzibambo ameneyu ndi Shuaibu. Chabe kuti enawo amayankhula choncho kuna kuti ameneyo anali Shuaibu, bambo watsikana ameneyo anali Shuaibu malingana ndi ma characteristics yake. Ngati mokumbukira bwino mbuyo mutidayankhula kuti kumadiyana kumene kutumiki wake anali Shuaibu, ndipo anali munthu wolemera, anali ndi ziweto, anali ndi chuma. Ndiye apanso anthu pomva za ziwetopa ma scholars amaganiza kuti mwina ameneyo ndi Shuaibu alayhi salam. Ala kulli hali wallahu a'lam. Ndeno zibambo ameneyo nkhalamba imeneyi itamva mmene anayankhulira ana awo achikazi aja, akuti kenako anatumiza mtsikana mmodzi kuti apite akamuyitane Musa, ndipo anatani ndi cholinga choti amuone ndipo akambirane ziwiri zitatu. Ndaona kuti fajaatihu ihdahuma tamshi ala istihya'i, ndi akuna kuti ndipo mmodzi mwa iwo anabwera kwa Musa akuyenda mwa manyazi. Timakamba kawiri nkhani ya atsikana muzikhala manyazi poyenda. Tsikana samakhale wonena kuti ngati nzibambo, tsikana azikhala wozipasa ulemu. Apa Allah subhanahu wa ta'ala akumuchemerera tsikana kunena kuti anabwera tsikana akuyenda mwa manyazi, yani ankayenda ndithu like a free woman. Tsikana wonena kuti basi kuyenda kwake kunali kwa manyazi. Ndipo Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anayankhula kunena kuti auti tsikana amene yuyu pamene amabwera kwa Musa ankayenda kuti atazibisa kumaso kwakeko, yani kumaso kwakeko atafundika nsalu, kuyenda mwa manyazi, amachita manyazi. Mmenemo ndi mmene tsikana wa Chisilamu akuyenera kukhalira. Akamayenda aziyenda mwa manyazi, usati kumayenda basi maso mwamwe ngati makamera. Ayi ndithu zimene zozo Chisilamu chimalesa. Akuti tsikana amayenda mwa manyazi popita kwa Musa, usati ngati mete mapangira lero tsikana kukumana ndi stranger, koma mmene akumasukirana mwake, koma mmene akugawanirana manambala kuti chemwali munthu uyo simukumudziwa mwango kumana naye kumene kumwe basi pamene paja kumasuka kutani zizindikiro za uhule. Ndithu zimene zozo ndi zizindikiro zaona kuti tsikana uyu sali straight, samamuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tsikana akuyenera kukhala munthu wa manyazi. Ndipo chimenechi ndi chisanzo cha makhalidwe abwino a tsikana. Sana muitane Musa alayhi salam directly kuti kapena kuyamba kumufunsa pamene pati zambirimbiri ayi, chifukwa akuyankhula kunena kuti fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka. Aya imeneyi tiyang'ane ndithu bwinobwino, akunena kuti fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Kwena kuti ndithu bambo wathu akukuyitana kuti akakulipire malipiro pa zimene watichitira zija. Straight to the point. Anangofikira kuyankhula mwa manyazi choncho ndi kumuuza Musa kuti adati akuyitanani ataka kulipireni pa ntchito imene mwatigwirira ija. Nkhani yathu koma akanakhala atsikana alero pamenepa ndiye kuti akanayamba tsono umachokera kuti, tsono inuyo machokera kuti, tsono inuyo mwakuti, kuyamba kuti zinkhani pamene paja ngati munthu uyo akundziwa. Zachisoni kwambiri tsiku la lero atsikana a Chisilamu kandi ziwanda sitikudziwa kuti chikumachitika ndi chani. Tsikana kukhala munthu wopanda manyazi akamayankhulana ndi anthu achilendo. Apapa tsikana sana muitane Musa kunena kuti basi kuyamba kuyankhulana naye pamene paja mawu ngati akucheza naye, akuti social life ya masiku ano. Chifukwa kuti masiku ano atsikana basi akamacheza ndamuna oti ndi ma strangers, akuti imene ndi civilization. Ati I'm civilized, ndine wozitsata. Hayi sikuzitsata kumeneko, zimangosonyezeratu kuti inuyo pena pake sezimayenda mutu. Chifukwa tsikana nature yake akhale wa manyazi basi.
kuyankhulana ndi azibambo akhale wamanyazi. Moreover akakhalanso ma strangers ndi chisimu. Titengere chisanzo cha zimene anapangira mtsikana ameneyu kuona kuti anapita ndithu kwa Musa kukamuyitana ali watani, ali wamanyazi. Sanali ngati mmodzi mwa amene ali ma audacious women lero lino, amene ali atsikana ozikweza, atsikana onena kuti opanda ulemu, onena kuti akamayendapo kukhala chinthu chotukwanisa makolo. Ndiye akuti falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas, ndiye atafika kwa bambo awo aja ndi Musa ndithu ana fotokoza nkhani yonse mmene inayendera, kumene akuchokera, chimene chapangisa kuti achoke kumeneku. Ndiye akuti kenako nkhalamba ija nazankhaona kuti la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin, kuti ndithu iwe usaope, ndithu iweyo wapambana kuchokera kwa anthu amene ali wopondereza. Ndiye atayankhula zimenezi akuti mtsikana mmodzi anayankhula kuti qalat ihdahuma ya abati istajir inna khayra man istajarta alqawiyul amin, kuti inu bambo athu ndithu amene mpangeni haya, mulembeni ntchito kazi diyesa nkhosazi, ntchito ina iliyonse poti inu muli ndi ndalama. Ndithu munthu amene munga mulembe ntchito ndi amene ali wamphamvu komanso wokhulupirika. Pamene panso pali maphunziro amene tikupeza makamaka kuchokera pa nkhani ya ntchito kapena kukhulupirira munthu. Lero lino zikumakhala zinthu zovuta makamaka chifukwa chonena kuti munthu amene angakhale ndi ma qualities amenewa awiri amenewa akumakhala wosowa pa kampani kapena paliponse pamalo a ntchito. Patati pazipezeka munthu amene ali strong and trustworthy, ndiye kuti bwezi zinthu zikuyenda bwino pa dziko lapansi, makampani bwezi akuyenda bwino. Koma chimene chimachitika lero ndichonena kuti mupeza munthu ali very strong pa kampani, ndi wolimbikira kutani, komano munthu amene yoyo sali trustworthy, si wokhulupirika, basi ndi wakatangale, ndi wakuba, wabodza. Mumpeza munthu ali very trustworthy, ndi munthu wokhulupirika ndithu pa kampani, pa ntchito ndi wokhulupirika, koma mukampeza kuti sali strong, alibe udindo, ndi munthu woti ndi junior weka. Mmenemu ndi mmene ndithu zinthu zikukhalira masiku ano, zimene zili zovuta. Komano ntchito yabwino ndi imene munthu angagwire, munthu amene ali strong, wamphamvu komanso trustworthy, munthu amene alqawi, wamphamvu komanso al-amin, wokhulupirika. Ntchito zimenezo kapena kuti ma qualities amene watumiki anali nawo ndithu. Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama anali very strong and trustworthy. Musa anali very strong and trustworthy, ndithu anali wokhulupirika, anali wamphamvu komanso ndi munthu wonena kuti anali munthu wodekha muzochita zake, munthu womva chisoni. Taonako wamvera chisoni atsikanaja. Zimenezo ndi zimene ndithu zikufunikira. Ndithu ndi nkhani yayikulu ndipo ndi nkhani yayitali, nkhani ya Musa alayhi salam. Sitingamalize kuyikamba mu 30 minutes. Ndi nkhani yona kuti amene akufuna kuwerenga mwatsatane ndi kuti apite ndithu mu surat al-Qasas juz 20, imene ndithu ndi sura namba 28 ya mu Qur'ani, akawerenge ndithu nkhani imeneyi. Ndi nkhani yokoma ndithu, nkhani ya Musa, chifukwa zimakambidwa kunena kuti kenako anzibambo amene anazayankhula kuna kuti inni uridu an unkihaka ihda ibnatai, kuti ndithu ine ndifuna ndikukwatise mmodzi mwa ana anga. Ndipo kenako ndithu banja mpaka linatheka anakwatira ndithu mmodzi mwa ana amenewa, atsikana amenewa amene anali amanyazi aja. Ndithu zimenezo ndi zimene Mulungu anapanga zikugwiza naso ndi duwa timanena ija yoti mukhoza kupempha duwa ngati mufuna sono mukwatire. Duwa yonena kuti rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, chilichonse Allah chimene mungandipase pa nthawi ino ndithu ine ndi wosaukira chimenecho. Musa atapempha duwa imene taonani kumapeto kwake akupasidwa ntchito yoweta ziweto zimenezi komanso kukwatiranso mkazi. Zimenezi ndithu ndi zimene zili zofunikira kwambiri mu chipembedzo chimenechi komanso mu moyo wa munthu kuti akhale ndi umoyo wosangalala. Pamapeto penipeni tinene pano kuti atsikana tamatengerani ndithu phunziro
qualities amene wataona anasikana amanyazi oyenda mwa manyazi wokhala ndi manyazi ndi anthu ma strangers. Taonani apa Allah wapatsa banja labwino, mtsikana wapeza banja labwino, wakwatirana ndi mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Inu musayembekezere kuti muzapeza mamuna wabwino ngati khalidwe lanu lili lonunga, khalidwe lanu lili loti mulibe manyazi ndi amuna achilendo. Musayembekezere kuti muzakhala ndi mamuna wabwino, osatheka zimenezo. Ndithu mamuna wabwino azakwatiranaso ndi mkazi amene ali wabwino. Inu ngati ntchito yanu basi ndikumanga osewera ndatsika ndanyamata, anyamata usamaopa usamachitira manyazi pale anyamata, inunso mupezeke pompo mukhalenso ngati nyamata, basi inuyo muziwe kuti muzingokhala choncho, mukhala laughing stock. Komanso chinthu choseweretsa cha anyamata simuzapeza banja labwino. Ngati mufuna banja labwino, khalani amanyazi, khalani ozipasa ulemu, khalani ozilemekeza ngati mene amazilemekezera akazi amene wawa kwa Musa alaihi salam. Inu muzakhala akazi abwino. Tikafika hapo tingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.